Serus lubi. Serus DG6. No może co, idziemy robić to wyjazd. Daj, żeby ukazać sobie nowy update, po co za mną? No. Każdego dnia nie mój dom, to jest auto. O, bary pakiet. O, zabity. O, bary kławiec mi dasz. O, Murek. Skusimy wiecka dać. Ciągle bagatylka. Dobra. Skusimy jak bugi, ok? Ole, dasz mi rubejta. Czekaj. Ok. Skusimy wiecka bugi, ok? Jakie? Dyk, moja fotka. More, po co do drugiego? Po co do drugiego? More! O! To co to? Ta do drugiego ci do posłowo. No, ci do postanowa. Sy! Co to To za... ten bary do nas ci da bunkier, na przykład, że wojna. Hej. Wziął to dobre. Mhm. Ten Andrzej Bory teraz jest, ten Andrzej ciebie Bory patrzy. Hej, dobry jest. Lewopek tu, bo ci Waldek z pomału pryda w toto, gdzie się drzwi otwierali. Mhm. I od jakiej tajnej miejscowości? Tu co? Trochę patrę. Patro. O, wyrywka! Po stu! O, Mara, ale wzięła to dobro. Hej, nie? Taki to ten milionarski update. A mali tu bus bugi. Ta wecka wyskusim. Albo skryte bista. Garaż, okej, good. To już Garaż asi Magdalka nic. to już asi sitko, nie? To już sitko, nie? A hej, to pozwól teraz do mojego domu. Czekaj. Hej. No. Nie się zda, że ten za premium można lepszy. Nie znam. Patrum. Wybiera. Czekaj. Okej, a ty masz tu dobry... Garaż jest taka lista. Hej, ty masz dobry stół. To tu. O, chyba jest złoty zachód. Sy. Idziemy strzelać. Pelka. Ale to co, nic? Tajny bunkier. Nie znam. To moje... Nie znam SA premium. Lepsze masz do... Nie znam. Tu mamy no złotych wecy. Ohodnotnia to ludzie. Hej, a idziemy strzelać. O, idziemy. Strzelać. Wszystko, nie? Idziemy opłacać sprawnie. Czekaj, Sałku, ty tu możesz podawać produkcję, ale chcę na to dyskutować. Okej, skórz jakie bugi. Ja zanim opatrzę props jakie. Co tu? Aha, to fotka. Good. A tylko, że dobry update. Co robisz? Brawo, wyziera to skrytą listos. Czekaj. Hej, wyziera, masz prawdę. Czekaj, jest... Się tam? Da się tam. Nie, ale wyziera to, jak skryta O, listos. nie da się to. Ja się dostał do gadziowskiego domu. Zabudał sądzę kandydаты, ale kupi to robię na automatycznie. Prędzej sobie Czekaj, co to będzie dalej? Dobra, spać. Krabicy. No, a ludzie, abyście je przedstawili, No. nie? Po co do mapy Maciu zeszli? Ja nie znam, ja się stracił. Podstawiam nasze motory. A, dobra. Tak, A Sławku, ty musisz powiedzieć, Sławku, ty powiesz, że jak się woła. okej. I co? I co u siebie? Okej.
Okej. No. No, okej, to tu je Tobias, a to tu je Maćko. A ja som Slavko. Ale wam nas i dwóch się nie zapamiętają. Was dwóch się asi nie zapamiętają, bo wy dwoje macie taki isty skin. No, skoro. Ten ja... Ale ta zapamiętają, bo ja wiecie. Nie, ja sobie możemy zmienić stryćko Tobias. Ja mam za Robuxy jedno. Takie cię chcesz. Zmienim, to lepsze jak to Reader. Ty się zmieniła, nie Mary, tyczko oka zmęczone ciepłaki. To hej, no to lepsze. A wolno. Dobra, a si możemy tu to wideo ukończyć, nie? Nie, się jeszcze takie, nie, to te bugi, nie? Hej, otwór motor. Otwór mój motor, hej, otwór mój motor. No, Chodź, idziemy to bijać. Uciekaj, jedź. Otwór nie mój motor. Sasku, no, budeme jeszcze dawać zajmujemy. co? Czy damy ale kieszka? Damy Ale link? moja fotka. Okej, po co jedziemy o takie bugi? Otwór. Podawaj tak za propsy, bo ja nie znam. Tobias, dasz mi spacer? Czy to dzieje? O, patrz, aha, nie, oni tu przydali to. Manigan. Tobias, zobacz, je tam Manigan. Minigun? Manigan. Coś tyle pieniędzy. Aha. A gdzie jest? Nie znam. A to Ale zabi... to zawijajmy. Tobias, daj mi to te debilinu spacer. Czekaj. Nasz super wyjść. Gdzie się? Po co do Unia się tam nie dostanie, bo ja są wezmę piasek uzbędzi. No. Do Robuxy stoi. No, nie da się tam, ale nie da się tam. Ale mamy to. Hej, da się tam dać skryt, no tak. Ja się znam z kadry. Jest tam wybrać. Oglądaj mi ten spacak. Aha, tu jest. Okej, już mam, nie trzeba. Mary, są tu, back to back, po stół. Go. Czytam. O! Te gudno koławaczki. Czekaj, ale Sałku, daj to tu snack. Jak snyk? Nie, snack. Hurt. Nie hurt. Ta co? Daj hurt. No hurt. A to by się mogło dać dostać. To by się nie dało dostać, ale to było liczyć. Czekaj, skuszę. Pod mapą. Da. Ja teraz nie możemy wyjść. Ok. To się podpiszę sobie. Dobra, ja się produkował. Ja widzę, ale na bok. Si? Ej. Okej. No. Akože godnie. Marek, gut, dasz mi jedną skrytowisność. Takie nasz kołaczki, no. Gut. Czekaj, Marek, do to akwarka. Skusz. Ten rebudzesz? O. Ale to... Nie da się tam. Bariera, Tobias. Bariera. Hej. Nie się zda, że chore to budu. Aż chore. Marek. Mam perszu! Podcy ku mnie, pod stół. Tobias, pod za mną. Dasz ci wodę. Podcy za mną. Patrz, aktywacja stół. Och, back to back, Marek. O, co? Czy ty masz zeszli? Poza mną. O, czekaj.
Okej. A z to teda môžeme ukončiť. Takže čuste. Hej, hej.